Azul, akka d-tettwalim, aql-aken srid, aql-aɣ srid, aql-aken srid, seg Tizi Wezzu, tettwalim-d tamdint n Tizi Wezzu, qrib ad yeɣli yiṭij. Tameddit n wass, mazal kra, waḥed nneṣ n ssaɛa à peu près, bac ad d-yas tameddit n wass, mazal kra wid yuẓamen, aw diɣenni, bac, voilà, ad teffɣem, ahat ad tsehrem sya u sya, di temdint neɣ anda nniḍen. Azul fell-awen, merḥba yes-wen ɣer srid akini seg Tizi Wezzu. Akka tettwalim tamdint n Tizi Wezzu, talemmast n temdint n Tizi Wezzu. Walaɣ kan bac ad awen-id-awiɣ kra isallen, kra n ttṣawer, kra n ttṣawer ɣef la marche d-yellan dakini di Tizi Wezzu, ma tebɣam ad twalim ttṣawer akini. Nesɛedda-yawen-id déjà yiwet la vidéo di ttawil n Facebook, di ttawil n YouTube. Tigi d ttṣawer i d-newwi dakini di Tizi Wezzu, wid i d-yerzan ɣer tikli-agi i d-yellan daki di temdint n Tizi Wezzu. Tettwalim, yeqwa lɣaci, la wid yemmarcin s leɣna, la wid yemmarcin s les slogans, s les banderoles. Newwi-yawen-id deux vidéos i wen-id-nesɛeddi, mazal tis tlata nettheggi-tt-id akken ad tt-id-twalim. Rzut ar Kabylie News Télévision, akken ad d-twalim d acu i d-yellan tikli dakini di Tizi Wezzu. Ihi, acu ara wen-id-iniɣ, ass-akini aql-aɣ d ass wis 5 di Remḍan. Nettmenni yawi lxir d lehna i wid i t-yuẓamen, icba-d Rebbi il y a un problème technique, tugi ad tesɛeddi, win tadɛit, les images, ad nuɣal ihi ɣer la vue-akini n temdint n Tizi Wezzu. Ma tebɣam ad tessiwlem, neqqim akka waḥed 5 neɣ 10 dqayeq, asawaḍ ɣur-wen. Wen-id-iniɣ kan, bɣiɣ ad d-iniɣ tameddit-akini di tama Iɛekkuren, deg Iɛekkuren, ad d-tili yiwet n temlilit, anda ad d-yili deg-s Mustafa Bucaci, deg unnar Iɛekkuren, deg stade Iɛekkuren, ɣef lemhi n 9 n yiḍ. Tzemrem ad terzum, mebla ccek ad d-yekkumunti ɣef les marches-akini i d-yellan ass-akini di temdinin yemxalafen n tmurt n Lezzayer. Donc, tzemrem ad terzum, ma d wid izedɣen di tama-nni, Iɛeẓẓugen, wid iqerben ar wemkan akkit, tzemrem ad terzum ɣer wemkan. Wagi kan i d lexbar, la JSK attan deg wemkan, di Qsenṭina, anda ad theggi i temlilit ara d-yilin azekka ɣef 10 d uzgen n yiḍ. Nettmenni ad d-terbeḥ deg wemkan, ad d-tawi un bon résultat bac ad tavansi ar zdat, ncallah ad tawi ama championnat, ama le podium, tis snat neɣ tis tlata, d ayen i s-nettmenni i la JSK. Ihi d wagi kan i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ dakini, neqqim kra yid-wen, ama d 7 d uzgen, u syin akkin ad nfareq, ad d-nuɣal imahat deg yiḍ, ma yella kra d'intéressant, ad wen-t-id-nawi, mulac ad neqqim kan akka. Tanemmirt-nwen, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim awal. Dɣa ma nuɣal-d kan ɣer temlilit ara d-yilin azekka n wass n ssebt deg unnar n Qsenṭina Ḥemlawi. Donc, ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen belli l'arbitre la rencontre, donc ad d-tili temlilit-agi, surfet-iyi ad d-iniɣ kan, ad d-tili temlilit-agi deg unnar Ccahid Ḥemlawi n Qsenṭina, l'arbitre ad yili d Nader, Nader i s-qqaren, Nader i s-qqaren, ad t-id-ɛiwnen Buḥassun akked Buṛeccu. Ma d quatrième arbitre ad yili d Twabti. Nettmenni kan ad xedmen, amek i s-qqaren, un bon arbitrage sportif, respectueux. D aya i nettmenni. Uqbel kan ad nfaraq, ad ken-id-smektiɣ, tzemrem ad terzum ar le site-akini, le site-akini bɣiɣ ad tissinem, le site www.toutizi.com, donc anda ad tafem isallen i d-nettawi, aṭas les annonces i d-nettawi, ça peut vous intéresser. Tzemrem ad tessufɣem des annonces deg-s gratuites, rezzut ar le site-akini toutizi.com, bɣiɣ ad terzum ɣur-s, wid ara d-yettwalin, wid yettwalin ma d-id-iwenna ad rezzun ɣur-s. Tanemmirt-nwen, ihi ad wen-iniɣ kan ṣaḥa lfuḍur-nwen, neɛya merra, xliɣ nekki presque à plat. Donc ad wen-iniɣ kan ṣaḥa lfuḍur-nwen, ad ken-id-mlileɣ deg tegnatin, deg tedwilin nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.